arkadaşlar. Selamünaleyküm. Herkese iyi seyirler öncelikle. Şu anda arkadaşlar sorunlu bir diğer arabamız. Yine Mercedes E250 CDI arkadaşlar. Dizel. Aracımızın sıkıntısı arkadaşlar, yolda giderken sol taraftan net duyulan bir ses, ön tekerden arkadaşlar, şikayetiyle geldi. Biz testlerimizi yaptık ve ön bilyanın bozuk olduğunu tespit ettik. Şimdi aracımızın ön sol bilyasını sökeceğiz. Bunları sizinle paylaşacağım. Öncelikle aracı göstereyim arkadaşlar. Aracımızı liftimizi aldık gördüğünüz gibi. Şimdi liftimizi ayarlayacağız ve sökme işlemine başlayacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sesimiz, sıkıntımız bu tekerde. Evet arkadaşlar, selamünaleyküm tekrar. E250'mizi, Mercedes E250'mizi kaldırdık. Lastiğimizi söktük. Şu an genel bir kontrol yaptık arkadaşlar gözle de. Diskin yüzeyinin çok bozuk olduğunu, faturanın çok olduğunu görüyorsunuz şu anda. Balatamız da gene bitmek üzere arkadaşlar. Faturadan dolayı balata içeri gömülmüş hatta. Bu da sürtme yapacaktır. Aynı zamanda arkadaşlar aracımızın gördüğünüz gibi 4 çeker arkadaşlar. Körüğümüzün kelepçesi yerinden çıkmış ve büyük bir ihtimal şu an aks kafamızın içinde yağ yok. Bu da aks kafamızı bozmuş olabilir arkadaşlar. Çünkü araçtaki ses gerçekten normal araçlardaki gibi dönüşlerde sürekli bir ses şeklinde değil. Şimdi ben kafadan aksı bilyayla ayıracağım. Koryadan ileri doğru ve çevirerek bilyanın bozuk olup olmadığını tam bir şekilde bakacağım. Eğer bilya bozuk değilse aks kafasının yağsız kalmasından dolayı bu sıkıntıyı yapıyor araç. Sürekli bir uğultu yok. Direksiyon çevirdiğimizde veyahut da düz giderken bir anda sesler geliyor arkadaşlar. Araba yaylandığında veyahut da bu şekilde kasisten geçerken, çukurdan geçerken sesler geliyor. Direksiyon çevirdiğinizde de aynı şekilde sesler geliyor. Şimdi koryamı aksdan ayıracağım ve bilyamızı çevirip bozuk olup olmadığına bakacağım. Araba otomatik ve 4 çeker olduğu için şu an bakamıyoruz. Çevirdiğimiz zaman diğer taraf lastikle dönüyor arkadaşlar. Bu da sıkıntı yapıyor. Aynı zamanda disklerdeki çatlakları görüyorsunuz. Bakın arkadaşlar, disklerde çatlamalar mevcut. Diskin ömrü tamamen dolmuş. Torna kesinlikle kurtarmaz. Bu şekilde havalı diskleri torna yapamıyorsunuz. Şurada da gördüğünüz gibi sürtme izlerimiz mevcut. Balatamızın kenarları sürtmüş. Disk şu an çok kötü durumda. Diskimizi, balatamızı değiştireceğiz. Arkalar sıkıntı yok arkadaşlar. Arkalarda disklerde de balatalarda da sıkıntı yok. Balatalar yeni değişmiş. Arkalarda herhangi bir işlem yapılmayacak. Önlerin diski, balatası kesinlikle değişecek ve aracımızdaki sesi de bulacağız. Onu da halledeceğiz. İzlediğiniz, katıldığınız için teşekkürler. Tekrar görüşmek üzere. İyi seyirler arkadaşlar. Evet arkadaşlar, selamünaleyküm herkese. Mercedes E250'mizin aksını şu anda gördüğünüz gibi söktük. Aksımızı parça olarak baktık. Aks kafamız arkadaşlar buraya geçiyor gördüğünüz gibi. Körüğümüzün kelepçesi çıkmıştı, göstermiştim. Arkadaşlar aks kafası tek olarak satılmıyor. Aksı komple almanız lazım. O da yetkili serviste çok yüksek maliyetle geliyor arkadaşlar. Aksımızın fiyatı serviste 11.000 lira. Bundan dolayı arkadaşlar aksımızın kafasını tamire yolladık. Bunun tamirlerini yapanlar da mevcut. İki Telli'de ve Maslak sanayisinde bu işleri çok güzel ve sağlam bir şekilde yaptırabiliyorsunuz. Ve şu anda gördüğünüz gibi yağlanmış, hazırlanmış bir şekilde geldi. Aksımız, içerideki misketlerin tamiri yapıldı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zor oynuyor. Aksımız giderken bu şekilde oynattığınız zaman oynuyordu içi. Şu anda tamir edilmiş şekilde elimizde. Körüğümüzde sağlam. Sadece kelepçesini takmadıkları için çıkmış. Şimdi aks kapımızı yerine takacağız. Arkadaşlar
Aracımızın aynı zamanda diskleri şu an bulunamıyor arkadaşlar. Yaklaşık sipariş verildikten sonra birkaç gün beklemeniz lazım. Balatalarımız gördüğünüz gibi bitmiş. Disklerimizin de çatlaklarını görmüştünüz. Şöyle baktığınız zaman faturayı da görüyorsunuz arkadaşlar. Bunları da yine disklerimiz sipariş verdik. Geldikten sonra tekrar aracımız telefonla müşterimizi bildireceğiz. Gelecek. 2 gün sonra gelecek arkadaşlar disklerimiz. 2 gün sonra araç geldiğinde, diskler geldiğinde aracı da müşterimizi telefonla arayarak getireceğiz ve değiştireceğiz. İyi seyirler arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Mercedes E250'mizi bitirdik ve taktık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aracımızı indirdik. Lifte ayaklarımızı alacağız. Aracımızı yola çıkıp sesimiz gitmiş mi gitmemiş mi test sürüşü yapacağız. %90'da sesimiz gidecektir çünkü çıktığında çok yağsızdı ve içine su dolmuştu arkadaşlar. Güzelce temizlenip tamiri yapıldı. Şu anda aracımız bu dertten kurtuldu arkadaşlar. Disklerimizde dediğimiz gibi sipariş verdik. 2 gün sonra gelecek ve müşterimizi arayacağız. Aracı getirecek. O şekilde disk ve balatalarımızı değiştireceğiz. Dediğim gibi bu disklerle çok üstüne giderse kırılma riski var ve fren tutuş mesafesi de çok kısalmıştır arkadaşlar, fark etmiştir. Pedalla tepmeler de mevcuttur çok süratliyken, çünkü diskimizin yüzeyi çok bozuk. Bu şekilde Mercedes'imizin sesini de bulmuş, tespit etmiş ve halletmiş olduk. İzlediğiniz ve katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Herkese iyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Herkese iyi seyirler. Mercedes E250'mizin test sürüşünü yaptık ve aracımızdaki tekerdeki ses problemimiz gitti. Şu anda aracımızın teslim edeceğiz ve sonuç olarak disklerimizin değişmesini bekleyeceğiz. Disklerimizin gelmesini bekleyeceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aracımızı ben şu an testten geldim. Aracımızda herhangi bir ses, herhangi bir sorun yok. Ve aracımızı teslim etmek için müşterimizi aradık, bekliyoruz. Aksın tamir ücreti arkadaşlar 650 lira. Tabii bu değişiyor. Bozukluk seviyesine göre, boşluk seviyesine göre 650-700 lira arası bir ücretle bu aksı bu şekilde yoksa piyasada tamir ettirebiliyorsunuz. Aks kapısı piyasada yok. Aksımızda 11.000 TL olduğu için biz böyle bir tamir yoluna başvurduk. Arkadaşlar yaklaşık birkaç yıl, kullanıma göre değişir. Körük yırtıksa, fark edilmediyse tabii daha kısa olacaktır bu süre. Kullanıma göre bu süre yine 3 yıl 4 yıl sürecektir. Körük yırtılıp da içine su almazsa bu şekilde uzun vadede gidecektir arkadaşlar bu tamir işlemi de. İzlediğiniz için teşekkürler. Herkese iyi seyirler.